Abo to borok miya horo meeting khlai kena, tini bo tei sarigo meeting khlai. Hostel barano. Hostel barano. Obor karone no. Kasu school kaham jaga si. Kaham jabo. Agi kaisa ang bo Rina Ghosh ma'am tongo. Aphuru hwnkha bo class 6 ni simi no bono ang rikha. Aphuru to kaham no. Hwnkha tak je o ang bo o bwrwi hai phuru ni simi kai chini Debbarma hai phuru ni simi se mo kol chwng chini cherai rok first wngkha ta. Are bo kheyal se khailiya ta. Kheyal khailiya ta, bo senior ni pura, pura daityo rikha, kumrai dekha suna bo naima kwrwi, chwng bo ja somoi somoi o hostel o thuio, bo sa borok chwngno to wngkha rijak, guardian rok bo hostel o thupai di, nini bwsa tamo wngya chwng bo. Bwsa kwrwi, bwsa kwrwi, saimano, hwnkhe chwng to thango, ang to chasi char bar thuikha. Chwng problem kwbang. Nang buma hisabe niyom onusare thumno odhikar se kwrwi kok ta. Bo bwsa. Tak sao headmistress ro. Tamo bumung? Bo. Kwtal na? Chwng tei kisa bagwi kwlang thangma, kolokya hwnkhe borok simi kharwi thang phaio, borok simi kwbang kwlangwi chao. Bini ma'am no bwskang 1 tarik ni simi ako kaje meeting aphuru, aphuru ang gajo haimali lumbwi aphuru ma bo hwnkhe mama meeting o thangkho Agartala, hwnkhe ano kisa nainai hinwi maisugwi kwlango. Hwnkhe amse meeting ni kisa mama manjak thangda, hwnkhe obo mama wng saka ang tei kosto kosto wngwi tongo hinwi, mairok ma se wngwi hinwi ma'am no saka, ma'am no sana saka, kisa help khaidi, kisa nai khaidi hinwi ma'am no sana saka, amse ano horo rok khai pura twi rok hinwi sao. Nini mama phone kok rok kok maya nini tam rok hinwi sa. Koi tam rok kok sa rok hinwi sao ano. Bini sa, ate rok hinwi sao ni bupha rok kok rok sa ni yoga sa phuru nwng o ko sar hamya no thang phuru ni babu kok rok sana ri ya rok hinwi sao ano. Bini kuno nini cousin rok nogo tong tongwi tam saiman ang oro hostel tongwi onek borok no naikini khai ang saiman rok sao. Ano hostel borok onek kwbangma tongnai tongo ang nwng thangwi thangbai kunu tei ang hinwi sao, ate rok hinwi sao ano. Hwnkhe ang kiriwi mairok ekso chaya tongo. Hwnkhe naidi cherai borok ek sapta mai chaya tongkha, buma buphani bwswk dukhu bo. Bo bwtwi karone kosto nangwi mai chaya tongkha. Chwng bo. Alada, alada student rokno, chhatri rokno. Joto no khayo class 6 ni simi 9 jora. Bo kere ke sarai yani kono amtwi khayo. Nya buja bai bo, bo kai, bo kai to. Hai bana ang kholiya, ani bwsa naidi ek sapta se lai tongkha, mai bwsa ya hwnkha, ani bwsa dukhu nanglai. Gan twi wngwi ang kosto ba miya khai, ang nogo hai sabai ya. Hwnkhe nogo hai sabai ya, khalaikha, hwnkhe chwng saka no chwng jesa khe bono, bono chwng kok khainai, ani bwsa oinai, bo phunuk phunuk ta chwngno. Ang je bujimani hwnkhe, bono extra babe teisa target khaijak karon hwnkhe. Suklai ma tongkha. Nini khoroksani bagwi aswk borok satokjak tongphano bukhuk khulok tongnai rok, kholobwi tongnai rok, borok ta bukhuk ma khulok hwno. Nwng brave se, nwng brave dal se. Nwng je aswk borok twi nokni borokno phano samani, a belai hambai. Nini bagwi joto borok sasari ya. Satokjak tongnai rok joto hamma thang sinai. Nwng ekdom brave dal se. Nwng tamo na de. Sudu nongni hostel simiya. Tini omo jebabe kasana chengkha. Social media o kamani pore jotto hostel ni super rok ebong jara senior rok borok sabdan ma thanai. Sabdan ma thanai. Aro video. Kono odhikar kwrwi kebo. News rok chwng all over viral khlai nai. Kono kaham khe je phwrwngnani kintu bono rigging khaina kono odhikar kwrwi. Je khainai bo majra berjakna nangnai, bini bichar wngnai. Tei khairakliya. Tei khairakliya. Tini teisa aswk khe nok thana da. Hai phano chwng tei khai hostel o toniya, chwng hai bwkha thwi thaka, chwng tei khai toniya. Chwng dorkar nangkha chukul panji senani to chwng toniliya. Chwng se sundrui thaka. Ta bo school rinai se hwnkhe. Rai, bo ano ta khok di ta, ang bo ani bwsano tamo khai man, ang bo sikari na bagwi ani bwsano ang ri twi pori ri toni bile. Chini Simna amchaini khoroksa bukhukjwk Tulsibati school o porimani hostel bo, Tulsibati ni 1 nong hostel o tongo bo. Hwnkhe miya chwng social media o nukha je hostel bongni senior rok bai borok torture khaijakmani rok tei somoi mote mai rok machaya, mui rok kaham riya, tei super ni against o, warden ni against o bongni complain. Hwnkhe miya horo aboni twi meeting wngkha hinwi khnao. Hwnkhe takswk jora twi updates obono tini sarigo 4ta o teisa borokno ringjak, borok bai teisa sodor SDM hai khe ba sub divisional hostel committee ni chairman soho borok achuk lainai, amtwi hinwi chwng khnajak. Hwnkhe chwng tabuk bini nukhungo phai borok bai kok salaikha. Hwnkhe borokno chwng koikha, a school no tongnani bagwi, hai phano guardian rok tabuk tamo decision naha, abo guardian ni uporo, hai khe buma buphani uporo depend khlainai ta. Chwng khai koinai borokno a jagano teisa porinani bagwi, karon kunu wnglak a assurance chwng riwi mano. Tini chini oro chini Simna Block Committee Y Siklani President chini Salman tongo, chini MDC sir tongo, chini YTF ni General Secretary chini Sajora tongo, tei joto chini amchaini lukurok, hai khe bai siklarok, joto, chwng joto jagano logi tongo, chini bubagrani thansani bisingtwi chwng je chini Tiprasa amchaio jekunu kebengmung khai chwng omo hai kheno agugwi phainani bagwi chwng ready tongo.